Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 6 te leh 12 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ 10 pun teˇ pun tanˇ ve awˬ lawn. Ngaˬ lehˬ maˇ htaꞈ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ nawˬ hui lehˬ, ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ htawˇ nawˬ hui geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ chehˇ ve le tehꞈ nawˬ hui na nyi laˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui 10 pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o, lawˇ nyi-oˬ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve caˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma caˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve hko awˬ hk'aw lo htawˇ, a pehˉ meuˇ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ keu tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ, ngaˬ hui maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ, maˇ heˆ k'o, awˬ yawˇ ti tuˬ awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ taˇ te caˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. A poˍ teˇ maˬ awˉ lawˉ hk'ai gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ awˬ ha pa pa g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ pfuhˇ leh yaꞈ k'aw k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha pa teˇ hkoˇ hk'e ceh tiˉ gaˬ sheˍ kaꞈ, yawˇ ve caˇ tuˬ peu-e ve, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, yawˇ gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ chi awˬ miˬ tawˍ pui lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw ce la htaˇ, a vaꞈ a k'aw te k'oˆ, teu, a vaꞈ a k'aw teu k'oˆ hk'e le naˉ, to lonˉ, a vaꞈ a k'aw to k'oˆ hk'e to lonˉ hpehꞈ ve, taˇ vaˇ juˇ kaꞈ maˇ leh, taˇ hkuiˇ juˇ kaꞈ maˇ leh ve, maˇ hkawˇ k'o tehˇ ngaˬ dehꞈ yaˇ naˉ, shehˆ de lonˉ awˬ tawˍ lonˉ hk'aw lo g'a gaˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ k'o peuˬ sheˍ-oˬ, dawˬ tuˬ kaꞈ peuˬ sheˍ-oˬ, awˬ g'aˇ kaꞈ nuˇ sheˍ-oˬ. Iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ k'o, caˇ tuˬ maˇ g'a cehˇ k'o, yawˇ suh yoˬ. Chi pa taw yawˇ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo nyi htaˇ, a ciˉ gawꞈ gaꞈ lehˬ ve, aˉ poꞈ k'o ehˉ teˇ maˬ mawˬ ve ceˇ. Maˇ heˆ hehˉ dawˇ leh, a ciˉ k'awꞈ jiˆ k'ai leh k'awꞈ nyi htaˇ yoˬ law ceˇ. Awˬ g'aˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh aˉ poꞈ k'o oˇ ve hk'aw yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Aˉ poꞈ k'o hk'aw lo loꞈ-e leh yehˬ hk'aw ca hpfuhˆ nyi htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shehˆ de awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ mawˇ miˬ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ dehꞈ tcuhˉ leh te tawˆ taˍ ve, toˍ keˍ naˉ iˉ kaˆ toˍ keˍ awˉ a nyi ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'e te awˉ a nyi chawꞈ a nyi ve maˇ tawˆ la. Oˇ, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ taˍ law. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ taˍ law te leh, mui baˬ leh g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi a htaˇ, oˇ shaˍ pawehˇ hpui lawˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ teˇ bawˆ teh a law ceˇ. Paw htawˇ iˉ kaˆ teˇ bawˆ lehˬ teh a laˇ sheˍ law k'oˆ leh, iˉ kaˆ teˇ bawˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ ca k'awꞈ yuˬ ve. Ca k'awꞈ yuˬ leh awˬ hoˉ hpaw leh dawˬ ha te ve naˇ, oˇ kaˬ lo liꞈ bvuhꞈ teh a laˇ ve, Nawˬ k'aweh iˉ kaˆ bawˆ chi ve awˬ hoˉ hpaw peuˬ k'o, iˉ kaˆ chi ve chi nawˬ yaꞈ sheh iˉ kaˆ nyiˉ a ve, iˉ kaˆ naˍ bawehˬ ve toˍ keˍ ve caꞈ awˬ hk'aw ngeuˍ keu peuˬ k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la k'o, iˉ kaˆ oˇ ve a nawˬ k'aweh hk'aw hk'a biˇ k'awꞈ keu teh leh choˬ kaˬ lo k'awꞈ teh a k'oˆ leh bvuhꞈ a ve law ceˇ. Oˇ k'o, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ ve iˉ kaˆ toˍ keˍ oˇ ve chaw yawˇ awˉ a nyi ve kaꞈ, iˉ kaˆ teˇ jehˇ maˇ tawˆ la. K'o, teˇ hkui iˉ kaˆ chi maˇ cawˬ ve, oˇ k'awꞈ ngeuˍ keu leh k'awꞈ awˉ a nyi k'oˆ k'o, iˉ kaˆ maˇ tawˆ la k'o, hk'aˬ hk'e te heˆ ngaˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. K'o, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi a yonˍ hpehꞈ a laˇ maˇ yonˍ hpehꞈ laˇ. Yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ nyi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, oˇ bvuhꞈ laˇ ve hk'e le, iˉ kaˆ htaꞈ toˍ keˍ hk'aw keu leh, nawˬ k'awꞈ awˉ a nyi k'o, iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ leh, iˉ kaˆ bawˆ chi htaꞈ hpaw leh, iˉ kaˆ chawꞈ tuˬ ve toˍ keˍ oˇ ve hk'aw ngeuˍ keu leh, awˉ piˇ a ve maˇ tawˆ la ceˇ. le teˇ peuˬ nyiˇ peuˬ shehˆ peuˬ awˇ peuˬ ngaˇ peuˬ maˇ tawˆ la-oˬ, maˇ hpehꞈ-o ve hehˉ dawˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ peuˬ suhˍ peuˬ k'awꞈ awˉ piˇ-a htaˇ, iˉ kaˆ chaw, iˉ kaˆ dehꞈ hk'aw tawˆ la ve, iˉ kaˆ tawˆ la leh yawˇ iˉ kaˆ hk'a bvuhꞈ g'a dawˬ ve iˉ kaˆ hk'a lehˬ g'a tsuhˇ ve, yaꞈ shi teˇ naꞈ k'oˆ hk'e le kawehˬ hk'aw lo kaꞈ, bawˆ k'oˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ bawˆ k'oˍ hk'a lehˬ k'awꞈ hk'oˆ keu leh hk'a lehˬ k'awꞈ hoˆ leh, oˇ kaˬ lo k'awꞈ tehˉ piˇ leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te bvuhꞈ piˇ le k'o, chaw kaˬ lo bvuhꞈ laˇ ve hk'e le nawˬ haˆ chaweh te, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le g'aꞈ te, te k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ htawˇ hkanˍ ve liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ bvuhꞈ tehˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yawˇ hk'e le ve naˉ, ngaˬ hui dawˬ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui yehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ te leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'oˆ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yonˍ leh te ve chaw k'o awˬ bon g'a leh, maˇ yonˍ leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon maˇ g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ peˆ uiˍ la mvuh la tuˬ, paw sha tuˬ, uiˍ k'ai tuˬ, daꞈ k'ai tuˬ k'oˆ ve chaw, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ maˇ g'awˆ ve mvuhˇmiˬ hk'a ve teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chaweh chehˇ teˇ maˬ ne, ngaˬ hui Brunei mvuhˇmiˬ hk'e tiˉ k'o, yawˇ mvuhˇmiˬ ve mawˇ jeˬ naˉ, laˇ tsuhˇ laˇ sha uiˍ hk'aw naˍ maˇ tawˆ maˇ jaˇ ve, oˇ ve htaꞈ ceh cuˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon hk'a biˇ te piˇ g'a ve k'o, teˇ k'o ngaˬ hui g'a shiˍ kaꞈ, yaꞈ nyi uiˍ la mvuh la mvuhˇmiˬ maˇ awˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ g'awˆ leh, awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ kanˉ te leh mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ k'aw te ve yoˬ. Aˬ miˍ te keu ve yoˬ. Iˉ kaˆ tcuhˉ keu piˇ ve yoˬ. Loˍ ve hk'a peu-eˬ te piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ geh g'awˆ taˍ ve awˬ hkawnˍ, awˬ hkawnˍ g'a maˇ k'o, g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ g'a i k'o, mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chaꞈ chiˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ oˇ ve maˇ cawˬ leh, awˬ hkawnˍ oˇ ve chaw chaw teˇ g'aˇ geh tiˉ hk'a biˇ maˇ nawˇ maˇ hteh cawˬ la htaˇ, caˇ maˇ peuˬ yehˇ maˇ peuˬ leh, chaw oˇ hpaˇ nyi ma uiˍ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ haiˬ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ hk'a dehꞈ keu chehˇ ve chaw k'o, yawˇ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hawˉ lo haꞈ shaˉ la ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ lo nyi k'o, awˬ hkawnˍ keu ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, hpu tanˇ hpu luˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ leh, yehˬ te ve leh awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ kaꞈ vuiˬ g'a te g'a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la leh shu htaꞈ kaꞈ ga piˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ taˍ laˇ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, awˬ yawˇ htaꞈ maˇ te caˇ, awˬ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ yawˇ piˇ-a kaꞈ awˬ yawˇ htaꞈ maˇ ti leh awˬ yawˇ htaꞈ caˇ ve pa taw, k'awꞈ g'euꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ chaw, ngaˬ hui awˬ pon maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve mawˇ jeˬ mehˆ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yawˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ti tuˬ awˬ pon, k'awꞈ keu tuˬ awˬ pon, k'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ caˇ k'o, yehˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ yehˇ k'o, mehˬ k'ai ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 29 leh 34 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉcaˆ geh lo Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ ceˬ k'a teˇ ceh cawˬ ve, awˬ hoꞈ a maˇ shuˍ daꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ a maˇ shuˍ daꞈ, taˇ heꞈ a maˇ shuˍ daꞈ, Iˉsawˇ awˬ shaˍ bawˆ paˍ hpehꞈ ve, Yaˍkoˆ aˉ hk'aw e geh chehˇ paˍ hpehꞈ ve. Teˇ nyi shaˍ bawˆ k'awꞈ la leh yawˇ awˬ meuꞈ jaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ chi nawˆ shiˍ caˉ chehˇ ve, nawˆ nyiˉ caˉ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, nawˆ nyiˉ teˇ hkeh ciˉ caꞈ k'oˆ ve, maˇ caˍ laˇ k'oˆ ve, meuꞈ jaˇ leh lawˬ caˇ ve ciˉ caˍ laˇ k'o, nawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ ngaˬ maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ maˇ caˍ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ aˬ htoꞈ ma te-o tehꞈ dawˇ leh, ngaˬ ve yaˇ paˍ uiˍ ve aˉ yaˇ nawˬ aꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ leh, nawˆ nyiˉ teˇ hkeh pa caˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ pa taw, Iˉsawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ pa awˬ shiˉ piˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ k'oˆ ve lehˬ, awˬ pa ve laꞈ sha hpawˇ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ pa ve awˬ shiˉ shehˆ pun k'o nyiˇ pun yawˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsawˇ lehˬ yawˇ ve nawˆ nyiˉ teˇ hkeh ceh, nawˆ shiˍ teˇ hkeh yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ aˉ yaˇ pa caˇ htaˇ, awˬ pa awˬ bon naꞈ htaˇ, Yaˍkoˆ g'a k'ai leh, Yaˍkoˆ lehˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai ve chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nawˆ shiˍ teˇ hkeh ve maˇ pa caˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, pa caˇ ve pa taw shonˇ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon luˬ k'ai shonˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ ka naˉ 3 maˬ leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hpu g'a tuˬ awˬ pon maˇ te cawˇ ve kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ chaw Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hpehꞈ ve yoˬ. yawˇ ve awˬ shaˍ laꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ geh k'ai leh 30 htehꞈ ca haw ca taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh leh ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw ngaˬ yaꞈ awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ te. Yawˇ hk'aw k'awꞈ peꞈ ca nyiˉ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hawˉ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hawˉ caˇ ve hpu awˬ pon, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ cawˇ-a ve kaꞈ maˇ caˇ leh k'awꞈ tanˇ k'o, ca shiˉ dawˬ shiˉ k'awꞈ cawˬ k'ai ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Eˇliˇyaꞈ ve awˬ co-e htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve Shaˍlonˍ chu leh a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve jawˬ mui chi htaꞈ te caˇ leh suh tuˬ awˬ pon suhˆ ca g'awˆ la htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ Eˇliˇyaꞈ vaꞈ chehˇ taˍ ve haˉ k'oˍ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la tcuh leh, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw ve mehˇchawˇma geh ca chehˇ cehˇ k'oˆ piˇ ve pa taw, Eˇliˇyaꞈ hpuˇ daꞈ leh, ngaˬ iˉ kaˆ ciˉ taw la k'oˆ ve, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ maˇ cawˬ naˉ, chi pa taw yaˇ miˇ ma chi iˉ kaˆ ca yuˬ te ve teˇ yanˇ, ngaˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ g'a ciˉ k'awꞈ yuˬ e laˇ k'oˆ ve, mehˇchawˇma chi htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha ve awˬ meh cuˇ leh ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e yaˇ caˇ tuˬ ve jawˬ mui a ciˉ leh Shaˍlonˍ chu ciˉ cawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ te caˇ peuˬ k'o, meuꞈ suh kaˆ suh tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve caˇ tuˬ awˬ pon suhˆ ca g'awˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, jawˬ mui maˇ yawˇ k'ai, Shaˍlonˍ chu maˇ feˍ k'ai tehꞈ k'oˆ piˇ ve hkawˇ htaꞈ, yaˇ miˇ ma chi ve na leh Eˇliˇyaꞈ awˬ pon iˉ kaˆ leh, iˉ kaˆ leh hkaoˍmonˇ te caˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi ponˬ k'ai ve kawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ a shu yawˇ caˇ cawˇ-a ve caˇ tuˬ aꞈ maˇ caˇ leh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, leuˉ leh ca shiˉ dawˬ shiˉ k'awꞈ cawˬ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 1 leh 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˆ ve awˬ yanˇ hk'aw lo chaw awˬ hinˉ awˬ hinˉ hk'e te g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ-e leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ laˇ-oˬ, venˇ hk'aw k'ai kaꞈ vuiˇ jaˇ-oˬ, chi pa taw yawˇ hui htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ piˇ htaˇ, hpu nyiˇ ha vuiˬ-a leh ca vuiˬ caˍ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ lehˉ maˇ g'a caˇ taˍ tehꞈ shawˍ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ, Hpiˇliˇpuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ geh, Aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ shaˍ laˇ-oˬ, chi choꞈ te taˍ ve hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve chi awˬ yaˇ ehˉ caˇ tuˬ chi ceh cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ shaˍ laꞈ htaꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mui tcuh leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ pehˬ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, caˇ ceˆ dawˬ ceˆ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ g'awˆ nyi tcuh ve yoˬ. 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ yawˇ geh lo cawˬ ve hkaoˍmonˇ gaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve chi ngaˬ po yoˬ, ngaˬ pehˬ yoˬ, ngaˬ caˇ cawˇ ve, ngaˬ meuꞈ la, ngaˬ maˇ g'a caˇ la k'oˆ leh yawˇ caˇ peuˬ-a hk'e k'o, oˇ ve teˇ nyi G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a mawˬ taˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ piˇ cawˇ ve, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 te 12 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te ve, Peˍraˍtiˆ Paˇshaˆ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te-a leh k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ leh chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ prophet Maˍlaˍhkiˆ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ henˇ sheˍ htaˇ, awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ taˍ te ve aꞈ taˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, Yawˇshuꞈ te Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la ve, Sawˉluꞈ awˬ co-e htaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, Daˍviˆ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e hk'awꞈ nawˉ mvuhˇmiˬ 12 hk'oˆ k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh, awˬ na ve k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, awˬ hawˉ ve k'o Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ te leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ k'awꞈ te ve awˬ hk'aw lo, BC Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve 586 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ca bawˆ la leh bawˆ g'aˇ chiˇ ve leh, jawˇmawˇ Yeˍhkawˇniˆ htaꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ te luˬ taˉ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ kaꞈ te luˬ-a ve pa taw, bon yehˬ lo paw hkuˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Paw hkuˇ kaꞈ maˇ cawˬ, naˆ kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ. Tuˉ tanˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˍ ve sheˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha awˬ pon tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˬ cheˆ k'ai sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e te shu mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a gaˬ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ Paˇshaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ htaꞈ k'awꞈ bawˆ g'aˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, BC 516 hk'awꞈ leh 515 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ k'awꞈ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te leh, tuˉ tanˇ ve htaꞈ k'awꞈ te leh, G'uiˬsha pawehˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve pawehˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tanˬ te ve, k'awꞈ tanˬ te laˬ taˍ ve yoˬ. BC 457 hk'awꞈ leh 455 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ k'o, Eˇzaˍraˆ leh Liꞈ hpu hk'aw ve Eˇzaˍraˆ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˍ leh, nyi ma g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yuˬ tu la ve k'oˆ gaˇ ve, oˇ teˇ naꞈ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ poˬ, shu mvuhˇmiˬ awˬ shu ceˬ te aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˍ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo BC 433 hk'awꞈ leh 425 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Neˍhaˍmiˆ awˬ co-e k'awꞈ uˉ peunˍ ve chaw, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ, aˬ htoꞈ ma ve pa haˉ ပြဿနာ cawˬ le k'o k'o, teˇ maˬ paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, mehˆ cuˉ ve, naˬ beuˬ gaˬ ve, suh ve, tanˇ tuˬ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve bon kanˉ k'awꞈ te chehˇ-oˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ tanˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ g'a cawˬ ve k'oˆ kaꞈ yawˇ hui awˬ kuiˉ cawˬ ve, mehˆ cuˉ-a ve, naˬ ve, suh ve, chi hk'e ve taˇ maˇ daꞈ kehˬ pa taw, chi ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'oˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma le k'o, 10 pun teˇ pun kaꞈ maˇ te. 10 pun teˇ pun maˇ te ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, Leˍviˆ chaw hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, Leˍviˆ chaw hui a ca k'awꞈ muiˬ caˇ ve hk'e pa taw, 10 pun teˇ pun maˇ te k'o, ngaˬ maˇ te laˇ ve, ngaˬ maˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ ve mawˇ nawˬ hui yuˬ caˇ ve, hiˉ caˇ ve, nawˬ hui hkeu ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Maˍlaˍhkiˆ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, chi ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 10 leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ. Neˍhaˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo chi hk'oˆ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ caˍ piˇ ve pa taw, Leˍviˆ chaw leh k'a muiˬ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw tawˆ e leh ti mi ca k'awꞈ te caˇ k'ai peuˬ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi prophet Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e Neˍhaˍmiˆ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ chehˇ ve, kanˉ te G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ pa taw, bon yehˬ lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ hk'aw ti mi g'a ca te caˇ chehˇ ve ceˇ. Bon yehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi haꞈ shaˉ ve pa taw, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ deˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ lehˬ, k'oꞈ e taˍ ve Leˍviˆ chaw leh k'a muiˬ hkawˇ k'a paˍ hui htaꞈ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ leh yawˇ hui htaꞈ kanˉ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ a pehˉ meuˇ g'uiˬ leh shaˍlonˍ chu teˇ hpaˍ bon yehˬ lo yuˬ laˬ ve yoˬ. Chi yuˬ laˬ ve mawˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, 10 pun teˇ pun ve mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Paw hkuˇ Sheˍlaˍmiˆ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ paˍ Zaˍdoˆ lehˬ, Zaˍdoˆ chi hpaˇ awˬ hk'aw leh Zaˍduˆkehˇ k'oˆ ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leˍviˆ chaw Peˍdaˍyaˆ hui htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ leh, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ tuˬ, Maˍtaˍniˆ ve awˬ haiˬ Zaˍkuˇraˆ ve yaˇ Haˍnaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh pehˬ caˍ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Oˇ gaˇ ve a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma ve 10 pun teˇ pun ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo yuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ maˇ hkawˇ k'o စီမံခန့်ခွဲ tuˬ ve, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ yaˍ leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo pehˬ caˍ pehˬ taw ve kanˉ te tuˬ ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh k'awꞈ teh taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o, Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e htaˇ k'o, maˇ te naˉ chi k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ te ve pa taw, bon kanˉ te paˍ kaꞈ oˇ g'a g'a muiˬ caˇ ve, kanˉ g'a a shu yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ kanˉ g'a ca te caˇ ve, chi hk'e maˇ te cawˇ ve awˬ lawn G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, shu mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la taˍ ve, k'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ baˬ ve ceˇ. Awˉ hk'aˇ paˍ chi awˬ miˇ ma baˬ leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ ve k'oˆ chi, yawˇ hui maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi shu chaw k'awꞈ chehˇ leh shu chaw shu yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ chehˇ leh uiˍ la daꞈ la ve a mawˬ leh, cawˬ kaˬ lo Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ a ve teˇ k'o, oˇ yawˇ hui leh teˇ geh heuˆ k'awꞈ la ve awˬ miˇ ma chi mawˇ leh maˇ daꞈ leh cawˬ kaˬ lo yaˇ miˇ haˉ nuˇ e ve daꞈ ve mawˬ leh chi a k'awꞈ heuˆ gaˇ leh, mawˇ a ve a baˬ leh chi nehˬ ve a k'awꞈ heuˆ ve, chi hk'e te chehˇ ve ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te te chehˇ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ tuˬ awˬ pon Maˍlaˍhkiˆ chi yawˇ ve ka naˆ uiˍ ve awˇ maˬ teˇ cawˬ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Maˍlaˍhkiˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw 10 pun ve teˇ pun Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ shehˍ naˆ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ te laˬ kaꞈ shu miˬ lo awˬ ceˬ te leh k'awꞈ la hk'awꞈ nawˉ, awˬ liˇ oˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ kawˍ leh maˇ daꞈ-e ve hpehꞈ pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ kawˍ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ maˇ htaiˍ maˇ paˍ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai shehˆ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ maˇ chiˇ baˬ peuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ geh k'awꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ htawˇ nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ chehˇ ve le tehꞈ nawˬ hui na nyi laˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw yoˬ. Bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a keu ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a keu piˇ ve, a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpu tanˇ g'a keu ve teˇ hpaˍ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ ceˇ caˬ hu caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve, ceˇ caˬ hu caˇ paˍ awˬ ceˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ chi pun teˇ pun, muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve teˇ chi pun teˇ pun, bon yehˬ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ laˬ haw k'oˆ a ve kaꞈ yawˇ hui maˇ te. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Bon yehˬ maˇ yuˬ laˬ ve pa taw, awˬ lawn k'o chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ a ve maˇ heˆ heˆ maˇ biˇ biˇ yuˬ laˬ ve, G'uiˬsha a toˉ tanˇ ve k'o maˇ daꞈ kehˬ ve chaꞈ chi ve a toˉ tanˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ hui hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a hkoˆ nyi a hkaw-anˬ teˇ maˬ htaꞈ ma k'awꞈ piˇ laˇ le k'o, nawˬ hui teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o lawˇ nyi-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ g'a k'oˆ guiˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a lawˇ nyi. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a lawˇ k'oˆ kaꞈ cawˬ k'o lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Teˇ chi pun teˇ pun ve G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ. Ngaˬ lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ piˇ laˇ chehˇ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw ve awˬ bon awˬ shinˉ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw ve, awˬ bon awˬ shinˉ laˬ kuiˬ awˬ hpeꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpaw baˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ hui ve caˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ. Maˇ maˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ, faˆ caˇ peu-eˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ nu maˇ maˍ biˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ nawˬ hui caˬ teˇ hpaˍ. Teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te k'o, ngaˬ ve, nawˬ ve hko awˬ hk'aw lo htawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ maˇ nawꞈ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hui awˬ bon naꞈ leh nawˬ hui uiˍ la mvuh la ve aꞈ nyi leh, oˇ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve chaw, chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw Maˍlaˍhkiˆ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ, yawˇ ve kanˉ uiˍ k'ai tuˬ, yawˇ ve bon liˇ shiˉ kanˉ leuˉ leh uiˍ k'ai tuˬ awˬ pon, hpu tanˇ hpu luˬ leh teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve chi maˇ te k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hoˆ paˍ kaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ yoˬ, G'uiˬsha hoˆ a ve maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ hpawˇ baˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ chi pun teˇ pun chi awˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ chi pun teˇ pun ceh tiˉ G'uiˬsha ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ law le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 19 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu na nyi ve, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ awˬ mawˇ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ na ve, aˬ moˇ maˇ keu k'oˆ a k'o, mvuhˇ ma a suˉ yaꞈ hpfuhˇ paˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve, aˬ moˇ keu k'awꞈ k'oˆ a k'o, miˬguiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ k'awꞈ te ve k'oˆ tuˬ ve, aˬ moˇ hpu ngaˬ maˍ laˇ k'oˆ leh yuˬ e piˇ htaˇ, hpu hk'oˆ a htoꞈ ma awˬ ha cawˬ mawˬ le. Kehˉsaˍ ve awˬ ha cawˬ mawˬ, Kehˉsaˍ ve mawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mawˇ a htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ le k'awꞈ nyi htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 126 awˬ hk'aw lo, Hkeuꞈ ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hk'a shuˍ ehˍ te hpanˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Haˍgehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu kaꞈ shi kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 24 maˬ awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 24 awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ ve deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ, maˇ mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ, yuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'aw faˉ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve. K'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu ve le? G'uiˬsha ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve tiˉ tiˉ law. Htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi awˬ teˇ chi pun teˇ pun bon yehˬ lo yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. 10 pun teˇ pun ve awˬ hkuiˉ puiˍ te shehˍ hpaˇ lehˬ, Aˍbraˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Lawˇtaˍ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ tuˬ shu htaꞈ bawˆ g'aˇ leh, maꞈ bawˆ g'aˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a laˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yawˇ maꞈ bawˆ g'aˇ k'awꞈ la ve htaꞈ Saˍleˍ ve jawˇmawˇ lonˉ Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ ca haꞈ yuˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te bon naꞈ piˇ le k'o, nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htawˇ yawˇ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ 10 pun teˇ pun k'awꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Chi pa taw, chiˇ mvuh ve awˬ heˆ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ g'a laˇ ve awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ k'awꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ teh-a sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh leh piˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ ve maˇ heˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a pa taw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Moˉseˍ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ la-oˬ. Aˍbraˍhanˍ htaˇ chaw yawˇ yawˇ teˇ yehˬ k'a yaˇ ceh te toˇ chehˇ ve, Moˉseˍ awˬ co-e awˬ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Chaw le, teˇ nyiˇ laˬ g'aˇ gaˬ-oˬ le, chaw teˇ nyiˇ laˬ g'aˇ gaˬ-oˬ. Ciˉ ciˉ ve chaw maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw, awˬ liˇ maˇ teh piˇ k'o, teˇ g'aˇ te teˇ g'aˇ maˇ te, teˇ g'aˇ bon g'a teˇ g'aˇ bon maˇ g'a hpehꞈ la htaˇ, awˬ liˇ hk'a dehꞈ g'a teh piˇ ve yoˬ. Chi pa Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ keu leh awˬ liˇ k'awꞈ teh piˇ ve 10 pun teˇ pun awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ 27 maˬ ka naˉ 30 maˬ leh heh puiˉ hk'aw leh 18, 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ ve caˍ tuˬ ve awˬ pon, nawˬ hui ve 10 pun teˇ pun bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Peuˬ ve naˇ bon yehˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e pawehˇ te ve bon te htaˇ, teˇ geh hti caˇ hti dawˬ htaˇ, teˇ geh caˇ tuˬ ve hk'aw hti caˇ hti dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ cuˬ shi, mehˇchawˇma, hkeuꞈ chaw hkehˉ chaw haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo shu aꞈ caˍ piˇ g'a tuˬ ve 10 pun teˇ pun hk'a biˇ shaw hpoˆ taˍ tuˬ ve bon maˍ liꞈ 14 maˬ 22, 27 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ shaw hpoˆ a ve teˇ hpaˍ k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ tehꞈ bon maˍ liꞈ 28, ka naˉ 29, bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o, 10 pun teˇ pun ve chi a le, nyiˇ shehˆ toˆ pehˍ ve, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ve, oˇ k'o haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ leh pehˍ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, 10 pun teˇ pun k'oˆ ve tanˇ tuˬ lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo yuˬ laˬ leh chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceh tiˉ pehˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ pon oˇ ve awˬ pon maˇ pehˍ-oˬ. 10 pun teˇ pun ve lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw 10 pun teˇ pun ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui bon hkawˇ laiˉ kaꞈ na taˉ leh, ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ te chehˇ ve hk'e le te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ gaˇ ve 10 pun teˇ pun le. 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha lehˬ awˬ bon hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ yeunˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ piˇ ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yuˬ leh k'awꞈ tanˇ piˇ ve teˇ pun hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu tuˬ loˍ ve Aˍbraˍhanˍ, Maˍlaˍhkiˆsaˍdehˆ htaꞈ tanˇ piˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ca ve g'aꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve 10 pun teˇ pun lehˬ, bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh Neˍhaˍmiˆ co-e htaˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a meuꞈ tuˬ maˇ g'a kaˆ tuˬ teˇ maˇ heˆ, a shu yawˇ hk'aw kanˉ maˇ g'a te cehˇ tuˬ awˬ pon, hk'a biˇ caˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, 10 pun teˇ pun maˇ keu k'o maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ naˉ, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ laˇ chi ve, 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'o, maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˇ nyi tuˬ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui ti tuˬ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ ve a poꞈ hk'aw k'oˆ hk'e iˉ kaˆ teˇ pawˆ tehꞈ laˇ ve chaw dawˬ peuˬ a k'oˆ lehˬ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ naˍ bawˬ hk'aw k'awꞈ keu leh k'awꞈ awˉ a htaˇ iˉ kaˆ tawˆ la ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve caˬ yawˇ, sha ma yawˇ, mvuhˇ yawˇ, jeˬ yawˇ, awˬ yawˇ k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw caˇ tuˬ maˇ heˆ, ti tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ ve tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo စိန်ခေါ်မှု naˉ kuˬ hkehˍ laˇ ve yoˬ. Piˇ laˇ nyi ngaˬ hk'a biˇ te laˇ tuˬ ve, maˇ piˇ laˇ tiˉ k'o ngaˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˇ nyi tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve lehˬ caˇ tuˬ maˇ heˆ, chi ve lehˬ yehˇ tuˬ maˇ heˆ, chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ. Chi awˬ G'uiˬsha awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ fuiˍ taˍ htaꞈ, 10 pun teˇ pun fuiˍ taˍ htaꞈ teˇ pun ve htaꞈ taˇ nyi, k'awˇ pun ve ceh tiˉ nyi. Oˇ hk'e te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ, ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ chaw 10 pun teˇ pun hpehꞈ ve yoˬ. K'o, 10 pun teˇ pun htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a piˇ tuˬ le? 10 pun teˇ pun ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ g'a piˇ tuˬ le tehꞈ k'o, ngaˬ hui hpu g'a ve teˇ pawˆ le le, ti tawˆ la ve teˇ pawˆ le, caˬ shiˍ teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ yoˬ naˉ, ngaˬ hui ti mi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui heh awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve, ngaˬ hui geh loꞈ la ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun lehˬ, G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ pa taw, teˇ shiˉ teˇ pawˆ le, teˇ ha pa teˇ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh yuˬ k'ai leh, ngaˬ hui g'a piˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, 10 pun teˇ pun chi ve a shu g'a piˇ tuˬ ve le? Chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'aˉ liꞈ htaw liꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ yoˬ. 10 pun teˇ pun a shu g'a piˇ tuˬ le? Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, bon yehˬ lo teˇ yuˬ laˬ kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ, 10 pun teˇ pun awˬ chaw Leˍviˆ chaw awˬ pon k'oˆ leh, Leˍviˆ chaw hteˇ piˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo Leˍviˆ chaw hteˇ caˍ piˇ ve Liꞈ hpu teˇ k'ai kaꞈ maˇ bvuhꞈ a. Bon yehˬ lo yuˬ laˬ, bon yehˬ lo yuˬ laˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chaw Leˍviˆ chaw caˇ tuˬ ve, paw hkuˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ve k'oˆ leh, bvuhꞈ taˍ laˇ ve ceh tiˉ mawˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ oˬ ve teˇ hpaˍ chaw, bon yehˬ lo maˇ yuˬ laˬ, yuˬ teh leh, a shu yawˇ piˇ gaˇ ve htaꞈ piˇ ve, chi hk'e te tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ taˍ le. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, bon yehˬ lo yuˬ laˬ k'oˆ a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh, oˇ haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ piˇ a k'oˆ ve chi, shu hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ laˇ naˍ maˇ shuˍ ngaˬ le, piˇ maˇ hpehꞈ. Chi awˬ G'uiˬsha mawˇ, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ ve te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ awˬ hk'aw loꞈ ehˉ sheˍ htaˇ, oˇ G'uiˬsha tcuh caˇ ve G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ caˉ k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ bon maˍ paˍ shaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ chi ve, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ ve, bon yehˬ lo ceh tiˉ g'a yuˬ laˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw 10 pun teˇ pun lehˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yuˬ a leh, ngaˬ hui saˍ laꞈ htaꞈ bon kanˉ te pa ca piˇ ve, shehˍ bon tehꞈ bon hpehꞈ htaˇ laˬ piˇ daꞈ k'o, 10 pun teˇ pun fuiˍ teh ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, taˇ yuˬ, yuˬ maˇ hpehꞈ. Bon yehˬ hk'aw ceh tiˉ keu tcuh. Awˬ lawn k'o, oˇ ve awˬ G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ pon yawˇ yehˇ tuˬ teh ve, ngaˬ hui yehˇ tuˬ maˇ heˆ. K'o k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ yuˬ teh leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ pfuhˇ pehꞈ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yehˇ k'oˆ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Nawˬ yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, k'awˇ pun hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, 10 pun teˇ pun keu kuiˬ awˬ ti lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ yoˬ. Chi pa taw, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o, hpu taˇ cawˬ ve, saˍ laꞈ hk'a dehꞈ hu g'a ve, hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ g'a ve, kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve uiˍ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'o, saˍ laꞈ kaꞈ hk'a bvuhˇ caˍ maˇ g'a. Saˍ laꞈ hk'a bvuhˇ caˍ maˇ g'a pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o k'o, a nyi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'awꞈ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ bon ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ vaꞈ maˇ k'oˆ hu ve, vaꞈ maˇ k'oˆ hu le, hu leh k'awˍ peˍ aꞈ, vaˇ k'a htawˆ pfuhˍ a ve, hko jaˇ leh k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw hko ve le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ yehˉ paw a ve cuˉ taw tuˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ pa taw, caˇ tuˬ meuˬ leh oˇ shu hko hk'aw hpfuhˆ loꞈ e leh, shu hko hk'aw chi teˇ ca bvuhˇ caˇ laˇ ve pa taw, leh k'aˉ htawˆ pfuhˍ a ve. Chi hk'e leˇ ve chaw Neˍhaˍmiˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ kuiˬ cawˬ a taˇ jaw ve, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a teˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh, a shu yawˇ hk'aw te mui vuiˬ leh te mui g'a ca te caˇ ve, chi hk'e maˇ g'a te. Chi pa taw 10 pun teˇ pun yuˬ laˬ-oꞈ, bon yehˬ hk'aw caˬ shiˍ yuˬ laˬ-oꞈ, a pehˉ meuˇ yuˬ laˬ-oꞈ, hpu taˇ yuˬ laˬ-oꞈ, cawˬ kuiˬ lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˇ leh hk'a dehꞈ te piˇ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon lehˬ, 10 pun teˇ pun ngaˬ hui piˇ gaˇ kuiˬ lo piˇ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve awˬ moˍ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'o awˬ nu teˇ maˬ 10 pun teˇ pun htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te yehˇ-oˬ k'oˆ k'o, liꞈ paw hkuˇ Leˍviˆ chaw k'a muiˬ hkawˇ k'a paˍ bon yehˬ kanˉ te paˍ k'oˆ ve hk'a biˇ cawˬ ve, paw hkuˇ htaꞈ tiˉ peu eˬ ve maˇ heˆ. Paw hkuˇ geh teˇ geh bon yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, Leˍviˆ chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a paˍ k'oˆ g'a cawˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co hkawˇ yehˬ k'a paˍ naˉ hkawˇ yehˬ k'a paˍ ngaˬ hui a pa hpfuhˇ maˇ piˇ. Oˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw chehˇ kanˉ hk'a biˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve nehˬ, bon kanˉ te chehˇ ve awˬ hpawehˇ chaw, bon kanˉ te chehˇ bon tcuhˉ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve loˍ ve chaw, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon 10 pun teˇ pun chi ve htaꞈ yuˬ leh g'a te ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chaw, nawˬ hui caˇ tuˬ ve, nawˬ hui yehˇ tuˬ ve mawˇ maˇ heˆ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ hk'e te tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ tuˬ, hk'a biˆ taw piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e te k'o, 10 pun teˇ pun chi ve htaꞈ ngaˬ hui piˇ leh te k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ le. 10 pun teˇ pun htaꞈ ngaˬ hui ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui ve caˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma caˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ti k'o ti ve hk'e le, maˍ tuˬ ve, biˇ tuˬ ve, daꞈ tuˬ ve, nawˬ hui ve a pehˉ meuˇ hko htawˇ a pehˉ meuˇ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui muiˬ ve hk'e le, ngaˬ hui hkeuꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha lehˬ 30 pun 60 pun 100 pun hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve pa taw, chi htaꞈ pa taw kaꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la ve ceˇ. Awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Nyi, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-a htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ bon g'a ve, g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai shoˉ k'ai ve maˇ cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ daꞈ la ve, shu awˬ chi aˬ nyi leh oˇ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a jaˇ le k'oˆ ve chi, oˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh, ngaˬ hui ve ceˇ teˇ hpaˍ 10 hkeh k'o teˇ hkeh, ceˇ teˇ hpaˍ k'o awˉ lawˉ pui paw la ve awˬ paˍ teˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ-a ve teˇ hpaˍ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ 10 pun k'o 10 htuˉ k'o teˇ htuˉ le, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo 100 g'a k'o 10, 1000 g'a k'o 100, 10000 g'a k'o 1000, i jaˇ ve aꞈ tanˬ leh, 100 g'a ve, 500 g'a ve, 10000 g'a ve, 100,000 g'a ve, 100,000 g'a ve, 100,000 g'a ve hk'aˬ ma g'a kaꞈ g'a, i jaˇ ve aꞈ tanˬ leh hk'aˬ ma taˆ kaꞈ taˆ, 10 pun teˇ pun ngaˬ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ k'o, haꞈ yuˬ k'o, awˬ bon uiˍ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ sheˍ. Chaw yaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ chi hk'e te ve pa taw, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma shawˍ le k'o, chi shu mvuhˇ shu miˬ k'o, a shaꞈ awˬ pon aˬ maˇ hkanˍ chehˇ le keu-oˬ ve, nawˬ a shaꞈ nawˬ naˍ laˇ k'o, nawˬ kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh pfuhˇ leh htiˍ leh na kaꞈ awˬ moˍ chi nawˬ naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ gu laˇ ve naˉ, a tehˉ a maˇ hkanˍ keu-a ve hk'e le. A shaꞈ awˬ pon awˬ hpfuhˇ yehˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ awˬ hkawnˍ keu teh-oˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'a biˇ haꞈ shaˉ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh k'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 10 pun teˇ pun htaꞈ caˉ daꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a keu piˇ loˬ tehꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te ve hk'e, shu htaꞈ ha k'aˉ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ nawˬ hui baˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, tanˇ kuiˬ luˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ lehˬ, a chi hkanˍ, a neˇ soˇ, peˇ luˬ mvuhˇ lehˬ 10 pun teˇ pun yoˬ. Maˇ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ, chi maˇ jaˇ-oˬ ve kanˉ maˇ heˆ, chi i jaˇ-oˬ ve, chi ve awˬ leuˉ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve haw lawꞈ k'oˍ kaꞈ, yawˇ ve mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ teh taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve ngaˇ ca paˍ awˇ g'aˇ, Maꞈhtehˍ meh ve Leˍviˆ kaꞈ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ teh baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, hk'a peu-eˬ teh aˉ leh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le. Saˍkehˇ hk'e yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ, teˇ hkoˇ tehꞈ maˇ, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ lawˬ piˇ-a ve, pehˬ piˇ-a ve, ga piˇ-a ve, k'o shu a heˍ caˇ baˆ caˇ ve cawˬ k'o kaꞈ ngaˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ leh, teˇ hkoˇ hk'a gaˬ k'awꞈ piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Oˇ yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ, ngaˬ hui ve hpu shi kaꞈ, mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve deˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ taˉ jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve, a jeˬ teˇ naˇ mvuhˇmiˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ, G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, yehˬ kaꞈ G'uiˬsha ve yoˬ, kaˇ kaꞈ saiˍ kehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ htaˇ, bon yehˬ lo ca chiˇ aꞈ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve yehˬ G'uiˬsha ve yehˬ mehˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e yehˇ cawˇ le. Hk'a peu-eˬ bon kanˉ awˬ pon yehˇ g'a ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve kanˉ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ yoˬ mehˍ, hk'aˬ hk'e yehˇ cawˇ le, nawˬ hk'a peu-eˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve hpu shi chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ ve yoˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ cawˇ le, hk'a peu-eˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ca chiˇ aꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ lo hk'aw lo caˇ laˇ te maˇ g'a. Chi pa taw ciˉ cawˬ yaˇ caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te leh, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'awꞈ loꞈ k'o hk'awꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, uiˍ la mvuh la taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve law. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la G'uiˬsha ve kanˉ maˇ maˇ te g'a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yawˇ lehˬ, caˇ tuˬ maˇ heˆ, te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh tcuh laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ yehˇ gaˇ k'o, tawˇ pa te k'o, awˉ k'aꞈ teˇ hkeh G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve yoˬ. Awˉ k'aꞈ oˇ ve maˇ uiˍ sheˍ pa taw ngaˇ shehˉ hpfuhˇ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ vuiˬ hk'awꞈ gaˇ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo ve ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ g'a k'awꞈ htehꞈ ve ceˇ. Awˉ k'aꞈ ehˉ ve chaw ngaˇ shehˉ hpfuhˇ k'o, ngaˇ pfuhˇ pfuhˇ k'o teˇ pfuhˇ k'o hkawꞈ shehˉ, ngaˇ shehˉ hpfuhˇ ve mawˇ htaꞈ hkawꞈ shehˉ vuiˬ leh hpu tanˇ bon yehˬ lo g'a yuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve hpu shi, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ, ngaˬ hui ve ceˇ caˬ, ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, nyi ma tuˬ ve chaꞈ chiˆ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a kaˇ jaw taˍ ve a poˍ teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'o, chaw teˇ g'aˇ geh lo taˇ awˬ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve, yawˇ geh lo taˇ awˬ chi teˇ nyi awˬ u teˇ u teˇ u u ve, awˬ u oˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, shi u hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ nyi ve teˇ u teˇ u u laˇ pa taw, yawˇ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh heuˆ gaˇ ve chi pa taw a htoꞈ ma te le. Oˇ peˬ aꞈ hpeꞈ hkuˇ a nyi k'oˆ leh, awˬ u chi hk'a biˇ ngaˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ leh, taˇ awˬ lonˉ oˇ ve htaꞈ oˇ peˬ hpeꞈ a leh nyi a ve, oˇ peˬ hk'aw lo awˬ u teˇ u kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ chi ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o lawˇ hpaꞈ uiˍ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ htawˇ, cawˬ k'o lo yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon teˇ nyi u teˇ u u laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve teˇ chi pun teˇ pun ve tanˇ ve luˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ g'a htanˍ tsuhˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve la tuˬ le k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ ve, hpu kaꞈ, caꞈ kaꞈ, mawˇ kaꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ meuˍ maˇ kaˆ leh mehˆ hpfuhˇ maˇ uiˍ leh a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ g'a ca te muiˬ caˇ e leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bvuhˉ caˍ piˇ g'a tuˬ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'o hk'e naˉ vaꞈ ma k'o leh k'aˉ htaw pfuhˍ ve awˬ k'o hk'a dehꞈ maˇ caˍ piˇ, hk'a dehꞈ maˇ caˍ piˇ pa taw vaꞈ ma k'o k'o shu geh ca k'aˆ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ suh maˇ k'aw keu ha pa hpfuhˇ piˇ a pa taw, yaˇ liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ pon ga piˇ tuˬ ve maˇ cawˬ a laˇ htaˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to meuꞈ jehˇ hkanˍ g'a kaꞈ yaˇ mehˆ hpfuhˇ a nyi leh awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ g'a ca te caˇ e ve, bon kanˉ awˬ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ awˬ co hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw hk'a biˇ shaw hpoˆ leh committee teˇ hpaˍ oˉ naˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a bvuhˆ hk'a bvuhˆ hk'a loˍ ve hk'a dehꞈ nyi caˍ piˇ taw piˇ g'a tuˬ, saˍ laꞈ kaꞈ caˍ piˇ, yaˇ liꞈ henˇ ve kaꞈ ga piˇ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ biˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te g'a htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ le uiˍ la ve, oˇ hk'e k'o piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ le awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ heˆ k'o chi teˇ chi pun teˇ pun maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ tanˇ piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o yawˇ kaꞈ awˬ bon leuˉ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve chi pa taw, leh awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ g'awˇ ve, awˬ hkawnˍ yuˬ ve maˇ cawˬ ve hk'aˬ ve mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ daꞈ la tuˬ paw sha tuˬ te maˇ g'a. Awˬ hkawnˍ g'awˇ g'a maˇ k'o, mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve yaꞈ nyi miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ biˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ lehˬ, uiˍ ve kanˉ taˇ te k'oˆ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon g'aˇ hteꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e le, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw k'oˆ ve law le, mvuhˇ hpe lo ce la ve k'oˆ chaw a shu ca htanˍ g'a tuˬ le. Ca htanˍ maˇ g'a, mvuhˇ nyi g'euˆ chiˇ ve kaꞈ ca htanˍ maˇ g'a, mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ ca htanˍ maˇ g'a. Htanˍ g'a maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ yuˬ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, biˇ sheˆ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ k'aw 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi, ngaˬ hui maˇ caˇ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ, ngaˬ hui kaꞈ uiˍ la mvuh la paw la sha piˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ awˬ pon, caˇ tehꞈ te kaꞈ taˇ caˇ loˬ, yehˇ tehꞈ te kaꞈ taˇ yehˇ loˬ. G'uiˬsha ve k'o G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ loˬ tehꞈ chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.